Bon nochi, esaki ta nos edishon di Notisia Awe Nochi, awe ku ta djaweps 28 di novèmber. Detayenan di e notisianan mas importante ta sigui di biaha. Nos ta pasa mesora pa nos promé informe. Awe reunionnan den Diálogo Sosial pa por yega na un desishon final relashoná ku oumento di edat di penshun i oumento di prima di penshun a sigui. Ei sindikatonan, gremionan komersial i tambe gobièrnu ta sinta na mesa pa huntu purba yega na un konsenso. Awe por lo ménos un di e sindikatonan a sali mustra nan sosten pa e idea pa hisa e edat di penshun for di 60 aña pa 65 aña di edat. E ta un diskushon di hopi aña kaba, pero asina mes no ta tur partido enbolbí ta riba e mesun liña di pensamentu. Spesialmente for di e gremio sindikal vários a kambia di opinion i no ta sostené e idea pa hisa edat di penshun mas. E sindikato di empleadonan di hospital sí ta na fabor. ABV, un di, mi por bisa práktikamente un di e úniko sindikatonan ku ta representá sektor privá 100%. No tin problema pa e parti di bai pa 65, pasobra nos ta konsiente di e situashon di AOV. Tin un forse vergrijzing. Nos a mira, ami mes a haya komo ocho presentashon total di AB, kuando bisa SVB, i e situashon no ta kambia. I si mi tin un papia di entrada di hospital, nos semper nos sea outo ta mará na AOV. Hopi aña den pasado tempu ku AOV ta 65, nos ta traha 65 aña kaba. Na aña 94, ora ku el a baha pa 62, no sea ora baha pa 62, pero despues e no, ora un bes ku el a baha pa 60, no sea o si a keda mará na 62. Dus nos hende no ta traha mas largu ku 60, e no ta fásil, pero esei ta un realidat, nos ta full di akuerdo i nos ta komprondé e situashon di e problema di AOV, pero nos un kos nos ta bisa, pa promé ku pueblo bai pa 65, mi ke gobernante nan ta promé ku tin bai, nan ta is un e voorbeeldfunctie. Dus per 1 januari 2015, gobernante nan bai no geleidelijk direct i en mientras tanto pueblo sí, de último 10, despues di 10 aña geleidelijk yega pa 65. E sindikalistanan ta spera ku tur otro sindikato i gremio komersial por realisá ku nan ta sintá den diálogo sosial pa interes general i no ningun interes partikular òf di nan miembronan so. Ta den e kuadro ei tur hende mester tene pais i e konsekuensianan di no tuma desishon awor masha na kuenta. Ora ku bo ta sintá den diálogo sosial, bo tin ku wak e algemeen belang. Nos tin 17 mil penshonadonan ku awor ku ta kobrando penshun, di kual nos tin 6 mil ku ta defendé komo esei komo nan úniko entrada. I si no bin un desishon over di asuntu di AOV, i ora ei ta e landsverordening AOV mester bin na vigor, ku unda ku gobièrnu mester pone pa otro aña sigur 19 mion i pa 2015 50 mion, lokual sigur nan no tin. I di indirekto el a bai kai bèk tòg den pueblo. E idea di hisa edat di penshun di behes na Aruba ta algu ku ABV a yega di papia di dje na mas di un okashon den pasado. Es mas, nan ta un di e úniko sindikatonan di Aruba ku a implementá e oumento di edat di penshun internamente di algun aña pasá kaba. Sí, pasobra pakiko, mi ta bolbe un biaha mas hospital, ta traha mas ku 60 kaba. Nos ta trahando 62 i awor e 30 patras 62 i mas. Pakiko, pasobra nos ta un di e lugánan ku tin penshun di mas malu na Aruba, ku ta 10% so. I kiko ta pasa, un bes ku un trahadó di hospital yega 60, e ta haya su AOV, ora yega 62, e ta haya su penshun di hospital, i nan dos huntu ainda mes e no ta yega minimumloon. Ok, ora kiko ta benefisio pa bai te 65 aña? Sigur tin benefisio, so ora e tin sikiera e tin 3 aña mas ku por traha i por un salario, ku por biba un tiki mas mihó, i di parti di sindikato ABV sigur, entrante otro aña yanüari, ora nos kuminsá konosé un di e puntonan kardinal ta se ta penshun. Nos tin ku bai oumentá nos prima di penshun. So awor ku trahadó ta pagando solamente 12,5% i doño di trabou ta pagando 7,5%, solamente pa e awor ta paga 12,5 mas, esei ta un di e puntonan ku nos ta trahadó riba dje. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Kanal 5.